Shalom. Hami sian parhalado HKBP Cipayung Cilangkap. Pasaton selamat hari Minggu, dohot selamat beribadah matu hita salutna. Tarulmowi na baru salion mar Minggu di HKBP Cipayung Cilangkap, selamat beribadah. Hupangi dohami dohot hormat tu hita sude, asa dengkan tapak ke masker tei saliling mandohoti parmingguanon. Horas madihita salutna ruas ni huria ni tuhata nahina holongan. Manotong mahita mamuji dohot pasangapot tuhat tasi tulusadei. Nasay makaholongi hita namang alehon asini roha pangorupion dohot haluau dihita sahat tuari sadarion. Hupuji hami maho ale Tuhan si tulusada namang alehon tiki parasian dohot ari haluaon di hami natinopami. Marharoroan siat tuhat taido yang goholong ni roha na sobar pangasi. Naeng miani dihita akan naung porsea di bagasan Yesus Kristus. Anggiat gabe tiruan hita tuna humal yang hita. Di baheni ikot tahubasi dirita asatung di bagasan holong nasitong. Ima nanito nahon di topik minggu sadarion pakobasion nagok holong. Atong tapuji made bata ama ni tuhata Yesus Kristus. Rap dohot to di porbadia. Martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 640 ayat sadar roditulu. Thank
guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di purbadia, na tumopa langit dot tanoon. Amen. Songonon ni natahwa Jehovah, yang go halak partigori mangulu do binahin ni parasi hohot na barha porseaon, alai anggo di halak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na hatudosan, selehot jala patubu madihami haporsyaw na siktong, tabay mahaporsyaw nami ganup ari, asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumarpagasi, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimo na mangulu, asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami. Say oloi mapangedon nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta sian buku ede nomor 125 ayat 1 dohot 4. Tatangihon ma patik ne debata di minggu patuluhon dung Trinitatis sadarion. Ima patik paupaton dohot lapatan na. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulo hamu nasan si ulomu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina ari sadari. Manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Roh dipinahanmu roh dipangisi ni hutan ni halak pena mangebati hutam. Ay dina onom arido di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradiat do ibana di ari papituhoni. Di bayani do bahena di pasu-pasu debata Jehovah ari paridiani, jala di parbadiai. Dia do lapatan nei, oddo. Ikko di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikot badia do hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna atong rak migedogugu mahita siat tuhata debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulaw na humbar tupatimi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 680 ayat 1 dohot tolu.
ado potima do satta na gudangi tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asiniroham na godangido. Ale Tuhan debata amanami para siniroha. Na tukido hami nuaing di adopan mi. Marningot godang ni dosa dohot pangalosan nami di hatam. Jodoh dang hupatudon hami diri nami songon akan aposoni debata. Akan namabain pertuktukat tahi hulaun hami. Gabe olo do hami hasurahan. Ale Tuhan asima roham di hami. Saya tangihon mahami jala urupi mangulahon lomo ni roham. Saya asima rohami da sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha dot pangalahon nami. Ale Tuhan nami para siroha na sumurung. Paluas mahami maroha na ture. Di bagasan habengeton godang di hamamasa ni akka hapor suhon. Hasusah dot hagogoton. Huhut ajari mahami di bagasan hatomanon. Parbinotoan. Labas ni roha dot habasaron. Di bagasan to di porbadia. Dot di bagasan holong ni roha naso para pagasi. Asa tu sikop asini roham. Jala sesa nang dosa nami. Di bahani pasonang jala apuli mahami aka hinop-nop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonot do hatani Tuhan Jehovah. Unang pola hupasisi aka pangalosim songonobun. Jala songonobun manorop aka dosam. Saya mulak mahotu au ayau do sipaluaho. Hasangapon mandi debata na digijang. Maredeta sian buku ede nomor 500 ono pulusia ayat sada dohot tolu.
ni debata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat sia Job bidutul pulalu ayat sada rodi sapul sada tajahama maresponsoria. Dungi Roma alus ni Jahoba tu si Job marhite hite sian haba-haba nin nama. Ise doibana nanaing paholon tutupan marhite sian pakatayon na somarpaniganion. Ua hoho si magot tingmi songon bawa aedung nanaing masukunok kutuho asaho nian mengajari ho. Di dia doho ujua upau jakanoon pabuah mai molotung sikop panimbangan ni rohang. Ise ulaning mabayan suhat-suhat na jolo payak boton mudoi manang ise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna. Di atasnya haulaning ditanom hajong-jongan ni akad tiang naparpundul, ise ulaning mamiakon batu parsuhina. Ujurap memuji-muji au akabitang si dongdong, jala marolop-olop sude anak ni debata. Ise ulaning manutup laut marhite sian akapitu, uju digusangna ruar sian burtian. Uju au majadion obun bahen pakaianna, dohot haholomon bahen lilitna. Ujuau mabuhul parbalohanna di atasna, jaluh pahot di ibana rasang-rasang dohot pintu. Laos hudok ma, itap niot doho jadi ro, jaladang jadi salpuanmu. Ikot disot do sulan gusang-gusang ni akka galubangmu. Ido sahatna, martua do akan natu mangihon hata ni debata, jala nau peapsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 140 ayat sada rodi 2. Tidak kon maha porseotai songon na hinay tidak kon ni dongata sa porseon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parbugono sutudosan natu mapalangit dohot tanon. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhon si Maria nagabi-gabian si Antoni Porbadia andorang sohabubuhan Ido tuhata na tumau na bernit di pangungan ni Silatus nama terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu badul turudun bintano na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau dulu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatudusani di sima ibana pai mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate Au porsea di Porbadia, jaladu sadahuria nabadia, puria hatapani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangolu dosogot daging ni halak namate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Titing dihita sadarion Minggu 20 Juni 2020 sada. Di pabotot tusude ruas ni huria saliling masa pandemi COVID-19 titing dan pola di jahau sude. Napa dua hon, na modding. Nunga marujungolu inang Mas Dalina buruda jaguguk,
umur 60 tahun, 10 bulan 2 hari, nama kabaluhon Amang Yusdarman Simajutak almarhum. Alamat Jalan Raya Cilangkap Cipayung, Jakarta Timur, Sektor 2, nomor register 0247. Di hari Jumat tanggal 10 Juni 2021 pukul 10.26 WIB di RS Fatmawati. Di hari Minggu sadarion pukul 07.30 di Patu-Padu Parminggon di Rumah Duka Sopogabe Nani Luhut Pedita Sanga Hatu Manggor. Jala sadarion hari Minggu tanggal 20 Juni 2021 pukul 10.400 Tamanomon Mabak Kena di TPU Pondok Ranggon Nani Luhut Padita Ludu HM Simbanjuntak. Tatang yakon maanggiat diapu di jali pergogoi tuhata sude keluarga nadi tadiakpon. Celengan gerakan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Hobar tu surat ni Eporus HKBP nomor 397 garing C04 garing Tolu Romawi garing 2021. Taringot tu gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Alani patu pauni huriat tama tabungan celengan songon gerakan Rp1.000 per hari. Jalan mamukasian mingguon sagi honon ni para halado rapdor koordinator sektor macelengan tu sude ruas ni huria HKBP Cipayung Cilangkap. Hupangi do hami asa di bagasan lasni roha mahita lau majalo dot mangisi celengani. Laos di paulak mamuse celang itu per halado. Manang langsung ke kantor gereja ujung ni bulan Desember 2020 sada. Bawa paton. Maka tidak kon hapor seaun lepas sidi. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 sada di Parmingguan 0.30 di Patu Pahuriat tado acara maka tidak kon hapor seaun tu aka pargeruma lua periode tahun 2020-2020 sada. Mardomu ala situasi protokol kesehatan dot kapasitas gereja ohlan 40% do naboi pakeon alani di Parmingguan ni holan akana nang malua natoras dot keluarga mana boi mandohoti hupangi do hami ma asa aka ruas na asing sian bagasta bema tadohoti Parmingguan secara live streaming. 5. Parmingguan mardomu ala situasi pandemi COVID-19 dot penyebaran virus corona nalam mertabah di Indonesia secara khusus di kota Jakarta. Jala hobar tu surat edaran Menteri Agama RI nomor SE.10 tahun 2021 taringot tu upaya pembatasan pelaksanaan kegiatan keagamaan di rumah ibadat pada masa pandemi COVID-19. Alani mamukasian hari Minggu sadarion dan ngadong be penambahan kursi jala saya maholan memakai 40% yang kapasitas sudulan nadong. Lasu pangi dohami matu sude ruas ni huria molotung ngadong penaso di loas masuk ala gok hudulan hobar tu kapasitas 40%. Upangi dohami ma asasian bagasta bema ta dohoti parmingguan secara live streaming. Songoni matiting dihita tertanda pendeta resort KBP Cipayung Cilangkap Pendeta LHM Simajutak. Maret de mahita sian buku ede nomor 716 ed sada rodi 2.
saluhut naroha, ima na mga ramoti akate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita akamang akainang rodiaka na posobulong saluhut na jala selamat hari Minggu ma dihita sudi. Hatan itu hatta dihita di Minggu patuluhon dung Trinitatis tersurat di surat nisi Paulus paduahon tuhuria Korintus biduonom ayat sada sahat rodi ayat 10 hujahama dihita. Nama ngapoi dohami aka dongan pangula asaw nang magopo pajalon muna di asini rohani dewata. Ay didokdo ditiki parasia do hutangihon jala di ari haluau doho huurupi nuaing ma tongon tiki parasian nuaing ma ari haluau ni dang mangalehon partuk Tuhan hami di agia hape asaunang hasurahan tohonan nami dinasaluhut patuduho kami diri nami songon akan aposoni debata di bagasa kabengeton gudang di bagasa nakahapor suhon hasusaan dohot hagugutan dinahuna pukul dinatar hurung di bagasan haguturon di halujaon di makarni mata di parpuason di bagasan hatomanon di bagasan parbinotoan lebas ni roha dohot habasaron di bagasan todi porbadia di bagasan holong ni roha naso marpangasi di bagasan hata hasitongan di bagasan hagugu ni debata marhite-hite si jata hati gorad di siamun dohot habirang mamulus sian hasangapod dohot haleaon sian barita na roa dohot barita na dinggan songonak ka na mga liluhon hape parsitong do songonak ka na sutinada hape na tinada do songonan yang mate hape na mangulu songonaka na binunu alai dada mate songonaka na marsak alai toktong do parohana las songonaka na pugus alai torop do di pamora songona so paradongan hape saluhut do di kom-kom ido sahatna mo kadongan saha perseaon sauria di bagasan gorni tu hata Tuhan Yesus Kristus tu hatai ia turkukon marpardomuan do job nakining epistel tu parsorion ni aka naporsea dohot aka naposo ni debata na dipadumu tu tema manek topik matabigi nakiningan pakubasion nagok holong pelayanan yang penuh kasih makadongan di pasahat Apostel Paulus do berbagai bimbingan, pembinaan tu huria Korintus. Makadongan aduh rohana masa di huria Korintuson. Ubay pola di parohahon Apostel Paulus mangaleon bimbingan doho pembinaan mental spiritual di nasida. Makadongan huria na gutur don huria Korintuson
Gudak dua persoalan naro tuhurion. Sian internal, dohot eksternal. Ido mabenggaur huria Korintuson. Mulo tadok na kiningan sian internal, dihuriai sadiri di jemaat Korintus sadiri, gudang akan semangulu be di bagasa kolongi roha. Dumobi adok pro kontra di son. Adok pro si A, si B, si C, si D. Ima adok pro Paulus, pro Kefas, pro Apollos, bahkan adong do pro Kristus. Maka kadongan ni magabaran ni huria Korintuson. Molo sian eksternal, sian luar, sian diri ni hurion. Ipe godanggu nampai susah hurion. Pengajar-pengajar sesat. Ajaran-ajaran palsu. Didok nasida, dak tikos Kristus ide bata Tuhan. Tak siapa siani ina nasida. Asa hama kadongan gudanggo na mabasiga huria Korintuson. Mabay pecah, mabay pro kontra di son. Ini ban macari kot di rohani Apostel Paulus iko binahono. Iko padinggano situasyon. Tak pasubuh si soconon. Songoni marohani Apostel Paulus sama kadongan. Dak tiga rohani Apostel Paulus pasubuh kuria na songonon hebat na. Hebat duhuria Korintus. Adalah songonido hebat na tong akana roa di bagasan. Taksi pasubuh non nina Apostel Paulus. Iko songonido tok pimpinan huria. Betul-betul do iko sari. Iko nadong roha padinggaton meluruskan. Molodong diboto akan hurang luruskan. Unangi pasobu. Somanido Apostel Paulus di sonhamo kadongan. Dia mau meluruskan apa yang terjadi. Kok ada pro kontra. Aise hurau. Ise huroha Apollos. Ise huroha Kristus. Wase ko pro hita tu si nina. Bodo jahot tayamo kadongan. Tujuannya apa? Memperbaiki, meluruskan, gudang mabayan pikiran ni jol mau cega, roha, gudang mabayan. Jadi anggoso si Paulus, anggoso uluan ni huria be, paling gatoni ise be, sega nama terus. Ma pikiran ni Apostel Paulus. Ini badidok di jolo ni turpukon, apalah ayat sadanai. Apalah ayat sadanay di dok. Na mga po idoha miyak kadongan pangula. Sebagai teman-teman sekerja, kami menasehatkan kamu. Makadongan. Labok situ tu hatani Apostel Paulus. Disurati. Di sapaan apalana perjului. Dia labokna. Didok. Na mga po idohami. Di hamuak kadongan pangula. Donga pangula. Teman sekerja. Hamuak kadongan. Ini hebat ini Apostel Paulus. Sampai-sampai dia mengatakan. Jemaat itu apa? Teman sekerja. Donga pangula. Nah labatan ni. Ruas ni huriai dang objek ini. Dang objek. Dia adalah subjek. Pelaksana-pelaksana, pekerja-pekerja, pelayan-pelayan yang sama dengan kita. Ini Apostel Paulus di son hama kadongan. Paulus melihat ruas ni huriai wah. Harga, hormat, sangat. Sampai-sampai Apostel Paulus mengatakan, dongan pangula. Dangi dok donga partohonan, daw.
donga pangula. Artinya hamua kadongan. Paulus melihat bahwa jemaat itu adalah orang-orang yang harus aktif. Aktif. Ikut dileo rohana. Dileo pikiranna. Dileo todina. Bahkan tikina. Dohot. Nadibana. Rohani Apostol Paulus sama kadongan. Jalai ko sudiru hita botosaw. Apa itu hubungan antara pangula ni huria, dohot, ruas ni huria. Sama-sama pelayan. Amin. Olo do hita sama-sama pelayan. Maneng hola penggebira do. Panotot do. Hanya penglihat-lihat saja. Atau oleh mak. Bidereng-bereng mak. Maneng kola soni do. Gak bisa. Kita itu hamua kadongan sama. Pangula ni huria kamatainata. Partohonan. Ruas ni huria sama. Di hadapan Tuhan kita adalah pelayan-pelayan. Dangadong ibarta. Dangadong ibarta. Jadi hamua kadongan. Mari kita sama-sama bekerja. Melayani. Ahana bui ulah honota. Taksai sarupa gugutta. Talentatta. Kemampuatta. Di tonga-tonga ni hurion. Marmacam-macam tipetta. Dohot si lehon-lehon di debata tu hita. Marhite-hite ima hita. Melayani Tuhan. Dia pembekalan ni Apostol Paulus. Tu teman sekerja naon. Tu akaruas ni huria na di Korintuson hamua kadongan. Di ayat 1, ayat 2, tabereng di son. Paulus mau menasihatkan membekali jemaat supaya jangan lupa. Ada 3 hal yang harus dia lihat di sini untuk tidak lupa. Ia kan asi dohot holong ni rohani debata. Masih paingot perjudo. Pembekalan pertama. Unang lupa hita di son di asi ni roha ni debata. Paduahon, Paulus mau menyadarkan jemaat di Korintus. Ingat, hidup kita ini sementara saja. Parsatokina do ngulut toda. Tiki parasia dosong narion. Tiki parasian. Hal-hal seperti ini jangan dilupakan. Jala batuluh di Apostol Paulus di son. Ingat, kita itu sudah dapat keselamatan dari Tuhan Yesus. Sudah. Jangan lagi bertanya-tanya tentang keselamatan. Unang buta bihangung. Unang buta. Bahwa kita sudah pasti. Sudah pasti. Sudah ada garansi. Kita selamat. Nah, makadongan dina tulu halo jangan lupa orang Kristen na adong di Korintus asa unang lalap nasida asa diargahon keselamatan non unang diargahon asa diargahon unang leas di ayat tulu sahat ro di ayat pitu di dok Apostol Paulus di son muse. Dia menunjukkan dirinya sebagai orang yang punya karakter kuat. Sahalinari, tak kubawa teman terjemah hortu hatabalak. Di hata Indonesia, hudok maon, karakter tangguh. Wasa, idia huroha, si Paulus memiliki karakter tangguh? Ada, banyak sekali. Paulus tidak hanya mengajar saja, menasehatin saja. Daung alai menunjukkan dirinya itu. Pribadinya itulah yang menjadi teladan bagi kita. Dia punya karakter yang sangat tangguh. Tajahai, mace gudang hamok kadongan. Ayat tulu sahat rodi ayat pitui. Didok desi sebahagian. Dang gabi partuk tuha kami. Kami enggak menjadi skandalon. Dan kami
partuk Tuhan kami, hujaga kami itu tohonan nami. Dinasa luhut dohami serep. Dinasa luhut dohami hupatuduh kami diri nami songon hamba Tuhan naposo ni debata pelayan Kristus. Lo jadohami. Nin Apostel Paulus di son. Terhurung gohami. Itakup dohami. Dipukuli dohami. Menghadapi berbagai-bagai penderitaan dohami, hagogota dohami. Alai. Sudei. Karena masa nama baik kami pojok rohanami, hacita kami, menderita kami. Tidak membuat kami mundur dari pelayanan, dari sukacita joy kami, enggak mundur kami. Alani sudi hamu karena masa itu Tuhan. Tuhan dohami mengeluh di Apostel Paulus. Kami mengandalkan Tuhan. Inilah iman yang tangguh itu hamu kadongan. Pengajaran Apostel Paulus. Tuluh di sodidok di ayat 2 sahat rodi ayat 10. Didok mamuse rendah hati dohami. Toruk do rohanami. Dia matoruk ni rohani Apostel Paulus di son. Waduh pihami do perlakuan ni banyak orang termasuk jemaat. Leas do rohana sida memerek kami. Diri puluh hami na pugus. Alah gua. Amora. Diri puluh hami na neng mate. Alai tegar dohami. Kami enggak mau mati. Nina di sana makadongan. Gudang guna mabek kami marsak. Dianggap jolma dohami kecil. Semua orang melihat Paulus itu kecil sekali. Leas. Alai kami mau boto sahami manai sehami. Kami mau boto sahami manai sehami. Manen agel lenggu kami me dohami. Nasomar diha dohami. Maneng na betul-betul dohami na sangap. Mau kadongan omma pengajaran dohot pembekalan Apostel Paulus. Tuhuria Korintuson tabereng di si. Dia pedidok halak taringok tuhami dohot tohonan nami. Kami tidak pernah mundur dari semangat. Semangat kami tidak akan pernah pudar. Kami tidak pernah stres. Kami tidak pernah gadap. Tak, saat kami itu gadap. Down. Kami bahkan tegar. Nah, mau kadongan. Inilah khotbah itu. Oma isi ni turpuk 2 Korintus bidu onomon. Dia mah pangajarion ni Paulus dihita nuaeng. Sadario ditikina tabigi pengalaman pahit ni Apostel Pauluson hamu kadongan. Ada 3 yang saya ambil. Na perjolo dia pengajaran ni Paulus dihita. Sangat-sangat prinsipil tadi. Jangan menyia-nyiakan kasih karunia Tuhan naung jinalom. Saya periksa dalam terjemahan aslinya. Dia donanidok dari son menyia-nyiakan. Ada 2 tadi, menyia-nyiakan apa yang dia sia-siakan, kasih karunia. Adalah patani menyia-nyiakan. Oh. Hujaha di terjemahan aslinya didok kenos. Kenos ila patana didok di son empty. Bahasa Inggrisnya empty. Dapat diterjemahkan empty ini hampa, kosong, merasa bodoh, sia-sia. Oma lapatan ni empty, maneng kenos i didok di son hamu kadongan. Jadi mula didok, jangan menyia-nyiakan, jangan pandang enteng, jangan merasa bodoh, jangan merasa kecil kita anggap itu.
Nasubui merasa enteng, merasa bodoh, merasa kecil rohata tu situ. Hama kadongan dison di apostol Paulus. Yaitu kasih karunia yang sudah kami peroleh itu. Menang merasa entek kamu dah. Huria Korintus. Ngadi jalo hamu kasih karunia ni debata. Nadong di hamu na. Kasih karunia ukoroha. Haris. Si lehon-lehon. Naso mampu dapok taimolo siyang gugutta. Omma haris. Bohape tahain mga luluyo madawoton gudak pehepekta. Harisohon. Dang bujupak kita. Sada do sumber niyo. Benua gicam. Debata. Wala di situ. Ide badang boy hita sepele. Kemana? Enggak bisa sepele. Tu Haris ni debatai. Haris inilah yang membuat joy. Membuat sukacita. Melahirkan semangat. Harga hiadon Harison hama kadongan. Si lehon-lehon ni debatawon. Amai. Mungkin gudak kalak madok hamorahon. Mungkin gudak madok aka pekerjaan yang baik. Boy. Alai sebahagian kecil dui. Sebahagian kecil do Haris ni debatai na berbentuk ada hagabion hamoraon hasangapon beberapa dui. Alai anggonong marga si lehon-lehon ni debata ima perjulu keselamatan nak kini ngani tak tertuhur colomong ima garansi debatado menentuhong uluku masa peka coronavirus disease dan sebagainya sahit naroan waeng boleh saja masa boleh saja terjadi alaimot bukan itu yang menentukan diri saya. Keselamatan saya ditentukan dari atas, dari sorga. Apapun yang mencoba mengarunggak konau, termasuk akasahit-sahit, kalau Allah dari atas tidak izin untuk itu, saya sehat. Amin kadungan. Ini Haris. Mulai dia ke dokter, dia ke perawat, dia ke medis-medis. Dan betul-betul berjuang untuk Tuhan. Tetapi ingat, perjuangan mereka berhasil karena ditentukan oleh Allah. Dia bata, Haris ni dia bata doi. Odo keselamatan yang kedoangan. Keselamatan itu mencakup seluruh apa yang terjadi dalam hidup kita. Semuanya itu diserahkan kepada kuasa dan kehendak daripada Tuhan. Alani idok Paulus di son unang anggap entek kodisi hamulete honi depa dua ho dia mah hatarida ni asini roha ni dia bata oddi hita hama kadongan dia dua tulu di sod didok firman Allah itulah wujud daripada kasih karunia Allah kepada kita. Hatani debatai nauk sahat tuhita. Odo kami persoalan yang dihita. Tahamolate hoddo hatani debatana sahat tuhitai. Jamitan atabegi. Las dorohat tadisi. Bersyukur dohita hamak kadongan. Molo tabegi. Ini adalah salah satu dari berbagai-bagai Haris ni debata. Si lehon-lehon anugerah ni debata dihita. Mari kita syukuri firman Tuhan itu. Nata begi hama kadongan, nata jahai hama kadongan. Kita syukuri, hargai itu. Ayah roha hatan debata. Psalmen 110 sia ayat 105 madok. Hata hido sulu-sulu ni patu. Jala hati urod di dalaku. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Hatamido. Sulu-sulu tiurma masa depakku di juluhan. Molo huha porsiai hatami. Tiur
sulu-sulu mai diau, lepu mai, terang mai. Idi ban hama kadungan mulo sipata, gula pikirat taon. Ya mungkin alani sahit, mungkin alani arsak, mungkin alani hebeng, na sorong be, pasikolah akageleng, pawor haton aka, danak to aka pasikolah gudang, apalagi di masa ni pandemi coronavirus sinuaengon, tarabat sude. Bisnisnya kajol mabe tarabat. Tiga-tiga ni zol mabe tarabat. Usaha ni zol mabe. Wah, banyak yang membuat kita memang ya mau kolaps. Allah hatan itu hata. Hatan itu hatodo hama kadongan. Nama baik kita. Boy bangkit. Boy musehehe semangat ta. Nakpe songoni gudang na akatan tanganon. Ide bata malati honak kainangda. Boleh bagi hamu hatan ide bata. Syukuri. Ya, kadang-kadang firman Tuhan itu bisa saja membuat kita tersinggung barangkali. Barangkali ketika firman Tuhan itu begitu kerasnya seperti menusuk ke dalam hati kita. Tanggap aina baru pad di tahun, perjami tahun. Nama nebaki do nangin roha. Arong uzol mana madok kusunguni. Nebaki do bah jami tanai. Nina. Kadang-kadang karena kerasnya. Kadungan, jangan berkecil hati. Ketika kita dikritik, ketika kita ditegur, ketika kena ke dalam hati kita. Alanya hadwi. Alana mangula doto di perbadiai di bagas rohata. Alana mangula doto di debata. Tuho deida tanaida. Alai rohita mandokon adak tuawi, tu si adui, tu si bedui, tu sadui. Itorinna, ya belho Tuhala. Jangan. Roh Kudus di situ sedang bekerja. Itu adalah haris. Syukuri saja. Karena dengan firman Tuhan inilah muncul kembali sukacita dalam hati kita. Itu pengajaran yang pertama, Mokadongan. Pengajaran yang kedua dari firman ini. Miliki apa yang kita katakan tadi. Karakter tangguh. Miliki karakter tangguh. Ayaha, ibu itu huroha, milika non karakter tangguhon, hola si Paulus dubu nasongoni. Inna hitama. Ada dua tokoh dalam minggu hari ini yang ditunjukkan memiliki karakter tangguh. Dua tokoh. Dingot hitarpe, seranaise, si Job nakiningan. Daido, si Job. Dia epistel natabigi nak kedingani nak pejob 30 lalu dau apa yang dalam si Job hama kadongan. Kalau dari sudut kemanusiaan tidak ada tandingannya di timur, enggak ada tandingannya Ayub dalam segala hal, kekayaan, keluar biasaan, kehormatan, apapun dia nomor satu di timur, seluruh dunia timur. Tetapi dia dicoba Tuhan. Dengan mengizinkan datang iblis. Alana saya dipasu-pasu Tuhan. Hidup si Jobi. Ubain serep marhaporsiaun. Nabagas. Nina si polisi. Uji majolo. Lihat tuh kesempatan menguji si Job. Nina. Silakan. Kata Tuhan. Silakan. Uji ma si Job. Ujian nah. Betul-betul menderita. Habis sudiarta. Gelengah 10 pitu bawa tolu boru marmati acudi. Habis. Dakolani dalam kondisi nasongoni istrinya tidak mendukung. Ayah hai Job. Saya porsia do beho tu di bata. Ngai luas di bata ho sonok ke dem. Porsia do beho. Una ka porsia itu hani. Dau maho seni inna. Ada. Inna si Job. Tuhan do mangaleon. Tuhan do nama buat
Puji Tuhan. Hinay bena mengalusi inatana. Dakola ni si Elipas, si Bildad, si Sofar kadongan-donganna. Irehedu ibana. Dongan iman yan, na ikong gabi pangalua-lua to. Dongan iman yan, mangalas semangat. Dongan man yan diba, na makehei di baga sa persoalan doho penderitaan iba. Alay ternyata Job tidak. Hamu kadongan inilah karakter tangguh itu. Boydo hita memiliki karakter na songonon digodang ni persoalan na todopi. Godang ni persoalan na todopi. Boydo hita memiliki karakter tangguh si songonon. Song si Paulus na kiningan. Ileay. Dung di paila jolma. Dikecil jolma. Diremehkan. Alay tetap dia bangkit semangatnya. Boydo hita. Iko boydo hama kadongan. Iko boy. Harus bisa. Tidak boleh tidak. Isepe hita. Namu rana pugus. Nabu hape tahu keadana. Harus bisa memiliki karakter tangguh. Songonda dua tokoh on. Paulus dan Ayub ini. Atau pertanyaan. Haru behenu kuhra asabui iba songo si Job. Asabui iba songo si Paulus. Haru behenu kuroha. Perjulu. Jangan andalkan dirimu. Kekuatanmu. Gak bisa. Sehebat apapun kita. Tetap terbatas. Ada limitnya. Daksudi bui. Hutiota nama saw. Daksudi. Paduahon. Bagaimana supaya kita bisa memiliki karakter tangguh ini. Songonidok ni Apostel Paulus nak kininga tuhuria Korintus. Dongakku dohamu. Mari kita anggap kita ini saling berteman dan semuanya berteman. Saling mendukung. Iko boydo hita. Marsituhukan hamu kadongan. Iko boydo hita. Beban-beban kita masing-masing itu berbeda-beda. Adong nawarat. Adong nasubuh hutiona. Mari kita saling mendukung. Marsitangiangan. Asabuy. Dapok ta. Karakter tangguh on. Enargado ngani diwe. Arga. Holan ibereng dongani iba mulai songon namarsak. Jala di leot cahotik tu iba. Hata nauli hata nadinggan. Tortabado semangat. Torhehe semangat iba. Jadi marsitu pahan mahita di son. Hamu kadongan saling mendukung mahita di son. Karena kita adalah teman sekerja. Di tonga-tongani huria. Hamu kadongan sah porseaon. Tulu sitiruota. Sian Apostel Pauluson. Dia mai perjulu. Kita jangan menjadi batu sandungan buat orang lain. Jangan menjadi batu sandungan. Partuk Tuhan. Tak jaga diri tak. Tak jaga kondisi tak. Rumah tangga tak. Keluarga tak. Dohot lumubi. Tohonan narong dita. Tak jaga. Asa unang gabi partuk Tuhan kita, Tuhalak. Adalah patani partuk Tuhan on, skandalon. Alani ucapanku, alani perilakuku. Boy halak nasing gabi, mardusa ala mamerengau, naso tamabe. Salah satu contoh, setabi dia kasih tua, dongan akaparhalalu. Si tua di mana? Ala seolo macamai kartu. Ni ananggo di Cipayung celangkapot dangarung nasongoni. Hujamin. Situ ada hibana. Ala saya olo mabuk. Olo menginumi minum keras sahat tu. Na mabuk. Situ lah. Akaparhalado do hibana. Baik itu pekerjaan marturia, diakonia, koinonia. Alay daksu mapang alahona. Kadang-kadang songo koboy, songo tukang pukul, songo pareman. Hamu kadonga, mari kita jaga
supaya kita menjadi tidak batu sandungan bagi orang lain. Yang kedua, perilaku dari Paulus yang perlu kita teladani. Mental tangguh nak hiningani, mari kita tarafkan dalam hidup kita. Menghadapi segala cobaan-cobaan berat. Banyak cobaan-cobaan yang harus kita alami. Alai pos rohata. Meniru tu si Job, Apostel Paulus, kita akan mampu menghadapinya. Jalan apa tuluhon? Mari kita bisa menyesuaikan diri dengan segala kondisi. Ini yang terakhir. Segala kondisi. Kadang-kadang ini yang sulit sekali bagi kita. Dang buita sesuai ho dirita tu kondisi na adong di tonga-tonga ni ngulutta. Murah cik rohatta. Murah mar bete-bete. Murah hita gitel. Hola tebigi hatani halak ngetur gitel hita. Jangan dulu. Mari kita sesuaikan sama dengan Paulus. Dia bisa menyesuaikan diri dengan semua kondisi. Hape hatani jol matu ibana. Tole mak padok masih torina do. Saya. Kamu. Mari kita jalan dengan potensi-potensi yang ada pada kita. Apapun kata orang, jangan mengurangi semangat saya. Supaya kita bisa saling melayani. Marhubas didok di zona keningan di bagasan holong ni roha. Semua pakubasio di bagasan holong ni roha dapat kita lakukan kalau kita punya mental. Punya mental yang betul-betul kuat. Kita yakin dan percaya. Marhite gugun itu di Porbadia. Leonon dari dihita. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Selamat hari Minggu ma. Dihita saluhutna. Martang yang mahita. Mau lihat gudang di huali jahu pada bata. Dung hubege hami barita nauli. Pos rohaname Tuhan mangula do todim to di Porbadiai. Mangalehot di hami gugu. Gudanggo tantangan pergumulan di Pakubasion di bagasan holong. Hobar tu tema. Topik ni minggu sadario. Alai dia pe tantangan dohot pergumulan ni rap dohot ho boy do hami mangula honi. Dingulu siapa rinami. Ajari mahami, pargugui mahami, jala persahalai hami. Asa tarulah kami Tuhan. Boy hami memiliki iman yang tangguh, songo si Job, songo si Paulus. Pinuji mah guarmu nabadiai. Ali Tuhan, lungud dorohanami. Dinahuboto hami, sianaka ari-ari nasalpu. Naung merujung ngolu inanami mas Linda boru raja guk ruas nihuriamon sian punguan inahana nama kabaluhon amata jus darman simajutak. Tuhan asiroham leon apul-apul na sumurong tu sudi keluarga na tinadikonna sadari omma huriam paborhaton ibana tuinganan persatokinani. Pasu-pasu ma Tuhan aka acara-acara. Penghiburan apul-apul nasihat tu keluarga. Ali jauh pada batah hutang aku kami gudang aktivitas kegiatan ni huriam HKBP Cipayung Celangkapon. Ajari ma aka amanami inanami parhalado di tonga-tonga ni huriamon. Nani uluhon ni aka paditanami. Baik padita fungsional, dohot padita, resort nami. Asa margogo huria o Tuhan manguluhon akaruas ni huria, nasongon teman sekerja ni debata. Asima roham, lumubi hami na pungudi son, upasahatami diri nami Tuhan. Sudi akka pergumulan nami, lumubi mangadupi akka namasa alani pandemi, coronavirus 19 natoktong dope lam jahat dia ketiki ari parpudion mempaparkan banyak orang alai pos rohanami saluhut nai ikon seijinmu do masa ramoti mahami Tuhan
dohot sudi pangisi ni aka bagas nami. Asa dau-dau, tiur-tiur ngulu nami. Dia kanong hona sahiti pamalum Tuhan. Leon semangat Tuhan. Di saluhutna aka ruas ni hurian. Atong muli ate mariho pinuji magoarmu marsangap maho. Di bagasan jala marhite goarni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laos tapasahat ma piliata.
Oli de bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na sauli basa na mahuliutus. Hupasat nami masyan na ni lehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Sa jalo may gabe uap na husus di jolong. Pasu-pasu may calaramoti. Asa huparhasea kami peleanon. Pati bulo karajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay ma roha nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni si lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hamisa darion hanguluan siapari, sei sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan, namar dosa Tuhami, unak kami tokiho to pangujunan, palua mahami sian pangako. Sadami jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhut na horas madihita. Selamat hari Minggu.